Lebṣel, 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 deg ma d-nekker d lebṣel. Mi ara yali akkagi lebṣel-agi, neɣ am akken tuli lbaṭaṭa, neɣ am akken yulin wiyaḍ, d nekkni i d ssebba. Asmi ara tili lḥaǧa rxiset, ur tt-nettaɣ ara, ad tt-neǧǧ ad terku. Asmi ara tili lḥaǧa ɣlayet, di lweqt deg ilaq ur tt-nettaɣ ara, nekkni ad nruḥ ad nxeddem la chaîne fell-as i wakken ad tt-naɣ. Ihi seg-neɣ i d-tekka. Yenna-yas Ccix Muḥend U Lḥusin, ad fell-as leɛfu d ṛṛeḥma, ṛṛay d lɛic. Wwin-t ṭṭelba iwefqen, albaɛḍ d uḥric, yefhem lleɣz rqiqen, albaɛḍ d aɛric, mi zlan kra s-t-ɛellqen. Ihi tura lebṣel-agi, neɣ ayen nniḍen, d ayefki, d zzit, ad nerǧu ar d-yeɣli i wakken ad t-naɣ. Ass-agi, ḍset, xedmet les sketchs, sɛeddit lweqt s lebṣel, ar d-iṣubb, ad ssalin ayen nniḍen daɣen i wakken ad ɣ-ssedhun yis. Lemmer mi tella lḥaǧa, ad tt-nboykuti, axaṭer ɣlayet ur tt-nettaɣ ara, mačči akka ara ɣ-teḍru. Ihi ccah deg-neɣ, tenna-yas tqabact, neɣ tenna-yas ttejra i tqabact tḍurreḍ-iyi. I tenna-yas afus seg-m. Tanemmirt-nwen.